Kerjainnya. Belakang, ke belakang. Bang, ini ada apa bang? Lu rame-rame ketembang-ketembang di kampung orang. Lu kagak tahu di dalam juragan gua lagi punya acara bang? Waduh, saya kaget tahu bang. Bang, gua bilangin sama lu bang, kayu gelondongan, kayunya cendana, pagarnya kawat, jangan lu kata besi. Bang, gua kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewat rumah juragan gua lu kudu permisi. Waduh, abang panas-panas, udah galak banget bang. Lalu lu bikin berisik. Waduh, bang, maafin saya nih sama Bang Jun, sama orang tuanya, sama rombongannya kalau kedatangan dia dari Kemanggisan kurang berkenan di hati abang-abang semuanya. Sebelum dia mengeluarkan kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, antang-antang anak keramat buah delime di dalam peti. Ini hari Bang Jun sama orang tuanya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Tuh. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa maunya. Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau Bang Jun sama rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Waduh, jadi abang belum tahu apa lantaran Bang Jun sama orang tuanya sama keluarganya datang kemari. Gue belum tahu dia mau nyari kontrakan atau mau nyari empang di sini. Bang Jun udah dibilangin belum kita datang kemari. Udah. Tanya sama Bang Jun, ngomongnya sama siapa? Ngomongnya sama siapa, Bang? Bang Jun. Emaknya. Emaknya. Iya. Di sini mama banyak, siapa namanya? Emak semua. Siapa namanya emaknya? Ibu Yum. Siapa? Ibu Yum. Burung. Bukan. Bu Yum. Burung. Buyung. Oh, buyung. Berarti ngomongnya sama juragan gua, belum. Jadi emang belum tahu. Gua belum tahu, gua pengen tahu. Ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kakek mungkin nih Bang Jun sama rombongan datang kemari. Oh, Bang Jun sama rombongannya datang kemari lantaran perempuan. Perempuan. Nih. Di sini perempuan banyak, lo capek-capean juga banyak perempuan. Siapa namanya Jun? Suling. Suling. Sulis. Pakainya buka, ditutupin dulu. Oh, jadi lantaran Posulis Bang Jun sama rombongan datang kemari. Lantaran Posulis. Bang Jun, asal lu tahu aja di sini yang namanya Posulis banyak. Oh, yang lagi beresin piring namanya Posulis. Ini sekalian yang lagi beresin piring mau nikahin jadi bini. Anaknya siapa gua mau tahu? Anaknya siapa? Bin siapa? Anaknya almarhum Bapak Dasuki. Tuh, lu dengar? Kagak. Masih tegang dia. Almarhum Bapak Dasuki katanya kan. Oh, berarti jari anak juragan gua. Iya kali. Bang, kagak salah lu tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Jun sama rombongan datang kemari, tapi sayang Pak Sulis sudah orang yang punya. Ribet amat, ribet. Pak Sulis sudah yang punya. Siapa yang punya? Au. Jun, ini Pos Sulis katanya udah yang punya, Jun, gimana? Udah kawin sama janda gimana sana? Oh, jadi Pos Sulis sudah ada yang punya, Bang? Udah ada yang punya. Bang, kata anak Kemanggisan curug-curug kuburan Cina. kuburan Islam dia yang ngajiin. Iya. Biar kata Posulis sudah dia yang punya. Kalau Bang Jun demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Bang Jun punya niat tetap kagak ngerti, kagak bakal diurungin. Anak Kemanggisan, urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Begitu? Iya. Eh, di sini kalau urusan nenek-nenek, Bang. Buat lu tuh. Uang nenek-nenek lu kasih gua. Jadi tetap kagak ngerti. Ini hari keras. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Maksudnya, Bang? Eh, mendingan Bang Jun angkat kaki dari kampung sini daripada satu rombongan aja tinggal kesampean. Wah, gua usir-usir lagi lu. Suruh angkat kaki. Angkat kaki. Jun, King, angkat yuk kaki. Nah, ini yang jawara yang tolol lu doang. Kan gua suruh balik. Tadi suruh angkat kaki. Emangnya lu kagak ngerjain PR? Maksud abang gimana? Gua balik lagi rombongan lu. Diusir. Gua usir. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Iya. Biar kata nih rombongan Kemanggisan mati bekalang tanah setapak nantinya nggak bakal mundur. Oh, begitu. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu, ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu masak. Eh, di sini punya palang pintu tetap kagak bakal ngizin Bang Jun masuk sebelum penuh persyaratannya, Bang. Waduh, repot juga, Bang. Wah, ngos-ngosan yang mau kawin, gue yang ngos-ngosan. Oh, jadi ada syaratnya, Bang? Ada syaratnya. Bang, keramat apa di Cipete Punan Palem Bang Jun yang tebangin. Iya. Ini hari syarat apa yang abang pinta? Insya Allah nih Bang Jun bakal ladenin. Oh, Bang Jun pengen tahu syaratnya apa? Abang sebutin aja. Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin mata cari menantu. Ah. Eh, Bang Jun boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjagonya Posuli satu persatu. Waduh. Ada jagonya, Oh, Bang. banyak yang biang aja banyak. Nih Kang Mendoan. Jadi bilangin bego. Bang, punya sawah tolong tanemin sawi, eh badan berasa habis main cangkul. Oh. Belum sempurna jadi orang Betawi kalau belum bisa main pukul. Dik. Pasar mana nih, Bang, yang kami kenal dia, Bang? Wah, dia jagoan kali, Bang. Adik gembel. Pat. Cukup aspalnya panas. Ah. Ngono lu injek adem. Bang Jun, berani masuk sini? Lu kok ya iya? Yang apa? Bang, jadi syaratnya berkelahi, Bang. Berkelahi abang tapi mau baik-baik rombongan abang. Main pukul. Main pukul. Wah, tiga kepelong Kemanggisan nih, Bang Jun. Juara satu main pukul. Bang Jun juara satu main pukul di kampungnya. Bang Jun juara satu. Main pukul silat maksud lu? Pukul beduk. Oh, PA. Bukan baba iya kali dia. Udah pensiun, udah pensiun. Oh, jadi syaratnya main pukul juga? Main pukul. Bang, ikan bawal dalam kuali abang jual terpaksa Bang Jun yang bakal beli. Bintang sawan-awan detungin 1001. Berapa banyak Bosulis punya jagoan? Nih, Bang Jun yang hadepin satu persatu. Maju Bang Jun. Maju Jun. Maju Bang Jun. Eh, yang mau enak lu. Bayaran kasih adanya ya. Bayaran, gua tanya sama lu. Hei, bayaran dikasih sama siapa? Bule. Bule yang turun. Ayo lah. Biarin lu, pucat-pucat lu. Bang Joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo nggak ada dindingnya. Iya. Gue jago bukan sembarang jago. Gue jago nggak ada tandingannya. Ya, lu buktiin. Dah cukup aja dah. Sama aja Bang yang kawin yang capek. Gimana ya? Banyak jawabannya turun. Eh bengkak. Apaan sih berisik-berisik apa? Gampang, gampang. Palang pintu kagak dibayar. Kalau nabok sekiranya. Nah, ini kagak begini. Kursi gue lagi sakit duluan nih. Pelan. Lu minggir. Oke. Lu ngalang-ngalangin Bang Jin dan Jun. Jin dan Jun. Jin dan Jun. Minggir dan Jun. Iya. Eh, nggak gampang dapetin mantan gue. Mantan pacar. Mantan kang ojek bego. Ini pada tahu tapi biru digamparin ya. Lu minggir ah. Oke. Gua mau masukin Bang Jun duduk di pelaminan. Mau duduk di pelaminan? Oh, iya. Bangkunya gua patahin. Galak-galak gue. Gua dudukin di ambal. Ambal gua gulung. Gua dudukin di ubin. Ubin gua bongkar. Gua masukin ke kamar. Gua ngikut. Ngapain? Satu. Kamar mayat lu mau. Jadi kadang sakit PA. Gak apa-apa dah. Main pukul PA aja. Ayo mau ngapain? Kenapa? Mau ngapain? Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawa. Terus? Naik metro mini di Sangke Maling. Nah, iya. Baju lu boleh jawara. Semalam lu pakai rok mini sama legging. Cok. Lu diketawain. Kagak ada, bencong modalnya bengkak itu. Gampang aja kita mending nyari duit. Pakai daster. Krukut Kampung Seruni. Hah? Karena palmerah dalam gua. Lantas Tapi gua maksud lu? takut jadi berani lantas di sini ada calon mertua gua. Mana? Ini nomor tuanya dia. Lu mau berurusan sama dia? Calon mertuanya. Dia ngeliat lu aja udah buang ludah. Wajar buang ludah di puasa. Puasa apaan? Dia geling ngeliat lu. Apa dah? Udah jelek kayak biji kecap lu. Berantem sama gua ini gampang. Kita Apaan? main otak, kita main otak. Aduh kepinteran. Waduh kepinteran. Oh, iya, begini. Bang Jun kuliah di UI. Universitas Indomaret. Indomaret. Di Untar. Universitas Tarumanegara. Untar-untar kuliah, untar-untar kagak. Mana ada kuliah? Bentar. Wan, Kemarin ini budak ini kalau Merapi nih. mana ada tantaran. Sekarang main tebak-tebakan aja udah. Tukang apa yang nggak bisa ngitung? Apa belain? Tukang apa yang bisa ngitung? Wah, tukang apa yang kagak bisa ngitung? Tukang bohong. Salah. Tukang son. Alasan tukang son apaan? Cek 1 2 3. Mana 5 ini? 1 2 3. Dari dulu. Capek deh lu. Lu punya kan tebak-tebakan? Main tebak-tebakan. Iya cepetan panas nih. Emang lu yang panas. Nih kuping gue panas. Ayo dah. Sekarang gua tanya sama lu. Nah, Buntut tikus sampai buntut kebo panjangan mana? kebo. Kebo. Alasan kebo apaan? Gua kebo. Gimana panjangan buntut tikus? Tikus dari mana? Ya tikus aja jalannya nyeret bego. Tikus ember bisa Ayo panas. Lo digambar-gambar di sini. Panas lah. Kegamparannya kagak ada soalnya. Garin. Ayo tutup. Ayo, ban nyari jangan pakai lame-lame. Orang hitam tempel koyo. Berantem yuk. Asa. Ya, dia capek duduk. Nah, Garin. Ya. Sepatu baru nih. Gue takutnya jangan sakit. Dia nggak maunya begitu mau ditabuk kok. Ini ke bapau. Ayo, apa? Lah enak ceweknya itu dapetin. Tabok lagi. Mas. Oh. Kalah dia. Ya kalah dia. Awas anak kecil. Lagi lu main silat di situ. Anak orang injak. Taruh lu. Main gua pingsan mata gua nih burem. Lu kalau mukul jangan pakai paha dong. Satu. Tangan, ah. Coba ngeliat, buset gue kira paha atas. Kira kan kaki, bego. Ayo pukul. Lah. Pukul. Lah. Nah, malam itu mainnya pakai otak lah. Buset main paha pakai kaki mana ada. Sakit nih. Ya lu kau bisa nggak? Bisa gue. Ayo. Tuh. Hai. Oh. Jangan pakai otak. Ya kecil kalah yang gede. Weh, lu mau ngejar gue? WA nih. Ya bang, cemen banget kalau kalah. Mulutnya bau banget sendal jepit. Manggisan banyak dukun sembur. Parah nih emang nih bos aku. Maju dong, maju gua dukung, maju. Kalah Maju. dukung. Maju. Masih ada jawara lu? Nih, Eh bang, gue bergantinya. Iya. Hadepin lagi. Ini lawan gue. Gue. Kang kacang nih. Palang tanggung. Kacok. Panggil Jang Ciru Babel suruh terus kalian. Oh berantem. Minjam duit buat kondangan. Monyong eh. Eh bang, kalau lu jalan Ini jadi janji kali ya. Maksudnya kayak begini dibilang jawara, kalau tidur aja masih nyete. Ada bini gue pelan-pelan. Bini gue. Kata Amel, emang iya. Oh ada Bunda Amel. Pulang. Gak mau. Masukin Bang Jun ke persalinan. EPA emang dia mau beranak masukin ke Gua udah gua lupa deh. Mana ada persalinan? Nah, parah nih John. Udah pantun lagi, apa lagi pantunnya? Nyari gue salah lame. Maksudnya? Kita sumbunya hitam dipakai buat penerang. Eh bang, nyari kita berantem itu bisa penerang. Pelan begitu. Ay, kayak sampai kegubrak tau gak lu? Gubrak aja. Kalau mau mukul WA dulu dong. Dia punya pulsa. Lu mau mukul gua apa yang mukul? Gua mukul. Ay. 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 Pelan-pelan, kan bayarannya 25. Santai. Pasang lagi. Bayaran 25 gue paling ada. Dua kali. Sekali lagi lu gua kejar jatuh. Lu lihat nih. Jang Joni. Oh bapak. Bapak apa abang? Rumah Pondok Indah jangan dijual. Rumah lu. Rumah orang Ji. Awas kalau. Yes. Oh pakai perut. Ay, oh. Lu udah bener patah tangan orang. Gua ajar kalau gua mau makan. Jatah lu kan udah gua makan. Ya ngaji deh ngaji. Gimana? Ini hari penentuan. Penentuan nih. Masih penentuan. Iya. Ini hari gua masuk Bang Jun. Gua jadi ibu-ibu kencing nih tawanya. Nah, gimana? Apa ya bagaimana? Ya jagoan abang udah kalah. Dia boleh pada kalah, gua ntar dulu. Lu mau balik lagi ke rombongan Bang Jun. Kata Bang Jun kepalang tanggung, Bang. Oh jadi dia tetap kagak ngerti. Ini hari mau keras sampai boleh buat. Bang, gue bilangin sama lu, ini hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Betul. Eh, coba-coba Bang Jun maju, satu rombongan gue bebesin ke Comberan. Waduh, abang berani nantangin anak kemanggisan. Sama gua. Bang, paling enak goreng emping-ping matang taruh atas piring. Iya, Ini hari ngomong jangan selamat garing, ntar batang lu gue bikin sulit. begitu. Iya. Emang rawa jepitan tempat gue berpijak, empatin kuda sama alang-alang. Ah. Ini hari kalau gue kena pijak batang leher, gue bisa hilang. Eh, Ini hari lu mau mukul apa gua? Belum kemana lagi. Guys. Kagak lama-lama nih hari gua. Guys. Ah. Guys. Guys. Ah. Masuk sini lu. Maju Bang Jun. Dan ini kondor, dan ini kondor. Mainin dikit, bareng dikit. Iya. Habis jatuh Bang dewasa. Guys. Ah. Bang Jun, ini hari lu. lu balik lagi gue bilangin. Aku belum jatuh. Ya kita buktiin. Ayo. Lu HP gratis nih. Udah ngaji aja, dah ngaji dah. Dah kalian aja dah ngaji. Panas. Ngalah aja. Entar dulu bang, gua dulu lu kerak-kerakin ada delman kagak berada. Syarat pertama boleh lu pindahin bang, masih ada syarat yang kedua. Apa syarat keduanya bang? Lu mau tahu syarat keduanya apa? Sebutin dah. Bang, motong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Yang namanya orang Islam mesti bisa ngaji bang, lagu sih kayak gini orang-orang sini mau dengerin. Oh, jadi syarat keduanya ngaji bang. Ngaji buat di akhirat bang, tadi dunia ya bang. Bang, kalau soal ngaji bang Jun mah jangan diraguin lagi bang. Wah cakep bang Jun nih. Di mana majelis lain dia selalu ikutin. Di mana majelis lalim dia selalu ikutin. Kalau jam 12 belum pulang. Oh dia ikut baca rawi, dia ikut maulid. Ngarak Habib dia jadi Bang Japar dia. Oh. Syaratnya kudu ngaji bang. Ngaji bang. Bang, tumbuh ketan jadi uli, makan uli kudu ditapein. Bertahun-tahun anak kemanisan jago ngaji ini lagu sih kayak abang. Sedikit abang dengerin. Chat Jun juga nggak. Ya Sayyidi ya Rasul. Ya Habib Allah. Wah, kita aja kalau mau banyak-banyak abang datang. Oh belajar ngaji. Bodol. Bagaimana sekiranya silat bukayu udah dilatih ini ngaji lagi sih kak bang udah dengerin. Apa ini bang Jun sama orang tua sama Ramon belum masuk. Cukup dah bang. Soal silat bang Jun jago bang. Soal ngaji bang Jun bisa. Bener. Bang kalau katanya posulis bang mangga bukan sembarang mangga. Buah ini dialap-alapin. Bener bang. Bangga bukan teramat bangga bang. Calon laki yang bang Jun yang diharap-harapin. Baik dah. Alhamdulillah jalan buat abang satu rombongan bang. Alhamdulillah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.